Media. Putra Sungai Pua bapasan ka tukang biola, Bang Rozi jo Bang Oki dalam kadainyo, yo. Ko pasan dari Putra Sungai Pua. Amelia, nan lapeh talagak Pak Haji Darman MS, Datuak Katumangguangan nan Sati, jo lagu Panalagan Kikia Tuo, sampai manah ka Gunjai. Pak Haji Darman. Pak Haji Darman, kan lai datang, lai baduro Putra Sungai Pua mangko. Bialah kicik Pak Atai nak nyo usah, jatuh barungkuak dak ado juo. Bialah kicik Pak Atai nak nyo usah, jatuh barungkuak dak ado juo. Naik juo lah Amelia, dari Pak Toy bana, tolong imbau Mantari Aguih jo tukang biola, samo ka muko kito duduak. Dan jo tamu undangan kami nan baru tibo, dek kalam di balakang indak nampak, pokoknyo indak basibak di basisiah. Kehadiran kito basamo, indak basa-basa jo cipangka, mangucapkan tarimo kasih. Mantari Aguih jo tukang biola, dari Pak Toy, papanjang 10, kandak Pak Haji. Mantari Aguih, kan lai datang, ai dek Bang Rozi tukang biola ado pulo. Bialah kicik dak nyo usah, jatuh barungkuak dak ado juo. Bialah kicik dak nyo usah, jatuh barungkuak dak ado juo. Oi nan dek indak tukang biola batu balang, urang Sumangai tukang biola. Kalani batang, dananyo tabang, salai tingga dak bakalahi. Bia kalani dek dananyo tabang, salai tingga dak bakalahi. Dari Bang Oki. Tambahlah 10 lagu ko, tikam lo dek Yanti. Kecek ka tukang biola sarato Mantari Aguih. Lai lah, lah tibo Bang Oki. Dek sadang mangopi sabanta di balakang. Tambahlah 10, jo lagu Kikia Tuo. Sudah tu tambah 20, dari Nabila sarato Zahira, sarato Mama nan lai hadir pado malam hari ko. Tapi nan apa, Nabila alun nampak nanti. Dari Nabila sarato Zahira, sarato Mama, mengucapkan selamat dan bahagia kepada Nursa dan Egi. Semoga menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah dan juga selamat bagurau. Selamat datang ka bakeh mamak atau apak-apak atau ibu-ibu pencinta pemerhati seni budaya nan hadir di Mudiak Banda. Ko pasan dari Ibu Jorong bana, Nabila dan Zahira, 20.000 rupiah. Selamat datang juo Bang Ikar. Lah lamo kito ndak basuo, samo marapek kito ka muko. Jadi tamu-tamu kawan-kawan kito nan jauah Pak Toy, kito persilakan tuak marapek ka dalam. Tarimo kasih. Sajak tukang biola nyo lah nan di ateh dando. Oi, nan dek kami Pak Toy nyo tak acuah lai. Sajak tukang biola lah baliak ka dando. Oi, nan dek kami Pak Toy nyo tak acuah lai. Oi, kok bagurau lai datang, tapi nyo tagak nan jauah juo. Dek indak langsuang juo niaik urang batualang, mangko tukang biola baliak ka dando. Dek indak langsuang juo niaik batualang, mangko tukang biola baliak ka dando. Kalau samo kito danga, sajak tukang biola baliak ka jando, jo kami indak acuah lai. Jan lupo Yanti, dari Nabila Zahira, sarato mamanyo, papanjang lagu nan iko. Di, anaknyo Jorong, Nabila. Kito panjang Kikia Tuo. Dan juo selamat datang untuak Bang Ikar, samo ka muko kito duduak. untuak inyiak kami, Inyiak Pundun, sarato tamu-tamu undangan kami, nan jauah di balakang indak nampak, samo malapek kito ka dalam. Lai tadanga pantun Yanti tukang biola, sajak baliak ka jando, jo kami indak acuah lai. Oh, Dain, kecek bana di Dain jaleh-jaleh ka Yanti, ndak ado bagai awak baliak ka jando doh, Dain. Ko pasan ka Yanti, iyo lo nyo urang pakak beko yo. Ko pasan dari tukang biola. Sapuluah, jo lagu Pak Haji Darman, Karatok Cincin Tuo. Salamaik datang jo anak pusako. Ateh kehadiran kadatang tamu undangan, kami silang bapangka karajo pokok, tuan rumah nak basa-basa mangucapkan tarimo kasih, sarato grup Saluang Dangdut. Sakalinyo kabake mamak, dunsanak kami nan tagak di balakang, sungguah lilah jauah dek indak nampak, indak basibak jo basisiah, ateh kehadiran tarimo kasih. Samo marapek kito. Sakali lai, anak pusako, salamaik datang. Anak pusako, kanai datang, jo rombongan Putra Sungai Pulai pulo. Kok indak bana tukang biola, lia batu balan, ai lia. Bupati Anting. Palapeh taragak dari jauah, dari kota Bukittinggi bana baliau. Dek taragak jo kampuang. Dek taragak mandanga saluang dangdut. Pak Haji dari Bukittinggi, lai pulang samalam kini. Samo jo kito Yanti. Papanjang 50. Nak lapeh bana taragak Pak Haji Darman MS, Datuak Katumangguangan Santi. Sampai bana dek Yanti, Sari, sarato Amelia Upa ka gunjainyo. Jo lagu Picia Tuo ko. Ka dikirim tu kito nan hadir, nan indak basibak jo basisiah, nan indak babateh jo baiko. Kapasan Pak Haji Darman, 50.000 rupiah. Picia Tuo. Halo, guys. Sabanta Yanti. Jan lupo juo nak ucapkan salamaik datang, Tuannya Kudun, sarato anak pusako nan lai hadir, pasan Pak Haji Darman, dan jo Datuak Baju Nan Putiah dari Pakanbaru lai pulang kampuang. Sadonyo kabake mamak dunsanak nan baru tibo, ko pasan dari Pak Haji Darman, jo lagu Kincia Tuo. Alah, Alex. Lagu Padang, lagu Padang, Padang apa? Sanak buliah Yanti, bapasan Pak Haji Darman, nan lapeh bana taragak baliau ka gunjainyo. Jo lagu Kincia Tuo. Mudah-mudahan tak hujan hari. Ya. Tahu ya, ya. Tak hujan hari. Oh, ya, ya. Yanti, manumpanglah dari Lampuang. Kebetulan perantau Lampuang lai pulang di acara alek di Mudiak Banda pado malam hari ko. Sampai bana ka gunjainyo, Kincia Tuo ko. Yo, Adang Rajo nak mungkin ajo janji. Tanggal 26 di tampek di Mudiak Banda. Salamaik datang Adang Rajo, jo rombongan Sungai Kuah. Ko pasan dari nan pangka bana. Alah dibarikan ka Pak Haji Darman, di malam duduaknyo apak ambo malam ko. Rombongan Sungai Kuah kan lai datang. Iya, dek bagurau di kampuang mungkin agak capek. Sarato ijin Nyiak Ajo, sarato Nyiak Abah jo rombongan. Jan lupo jo muncak guru saudara hai, ya, mamak kami, Mak Buyuang, jo kawan-kawan. Sampai mananti, ka Gunjai, Kincia Tuo. Dari Perantau Lampuang, dak katinggalan jo lagu Nariko, sampai ka Gunjai.